Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хальлӗхе республикӑри хуҫалӑхсем 2500 гектар ҫинчен иккӗмӗш ҫӑкӑра пуҫтарса кӗртнӗ. Куславкка тата Комсомольски районӗсенче ӗҫ вӗресе тӑрать. Митрополит Варнавӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ, унпа ҫыхӑннӑ аса илӳсене пухса ҫӗнӗ кӗнеке кун ҫути курнӑ. Унӑн чӑвашла кӑларӑмне наци библиотекинче пахаларӗҫ. 25 метр тӑршшӗ бассейн, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли зал. Шупашкар районӗнчи Ишлейре ҫӗнӗ физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс ӗҫлесе кайрӗ. Чӑваш Енри хӳтӗлев промышленноҫ комплексӗн предприятийӗсенче ӗҫлеме студентсене явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Ку ыйтӑва санкци тапхӑрӗнче Чӑваш Республикин экономикине ҫирӗп аталантарас тӗллевпе йӗркеленӗ штаб ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче 5 пӗрлешӗве 600 ытла ҫын кирлӗ пулнӑ. Хальлӗхе 300 ҫынна ӗҫе илнӗ. Патшалӑх хӳтӗлев саккасӗ ӳснипе кадрсем тата чылай кирлӗ пулӗҫ. Ҫакна шута илсе аслӑ шкулсенче ӑс пухакансене ӗҫе вырнаҫтармалла, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республикӑри вӗренӳ министерствипе предприятисене ку ыйтӑва тишкерме хушрӗ. Паллах, ӗҫе вырнаҫни вӗренӗве чӑрмантармалла мар. Студентсен аслӑ пӗлӳ илме те, ӑна ӗҫре усӑ курма та май пулмалла, терӗ республика ертӳҫи. Хӳтӗлев тата промышленность комплексӗн предприятийӗсем валли 11 техникумпа колледжра тата икӗ аслӑ шкулта кадрсем хатӗрлеҫҫӗ. Ӗҫ профессине пӗтӗмӗшле 3,5 ытларах студент алла илет. 117 ҫӗрте ҫул такӑрлатмалла, ача-пӑча тата спорт лапамӗсем тумалла, тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелле. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫлениччен халӑх пуҫарӑвӗпе тата 333 проект пурнӑҫламалла. Ҫак ӗҫсене районсемпе хуласенчи депутатсен пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Авӑн уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче иртнӗ сасӑлавра суйланнӑ депутатсем умне ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Тӗл пулура ҫавӑн пекех муниципаллӑ округсен ӗҫне йӗркелесси ҫинчен тин суйланӑ депутатсен тивӗҫӗсем пирки каласа пачӗҫ. Залра 385 ҫын. Вӗсем муниципаллӑ округсен депутачӗсем. Халӑх шаннӑскерсен 5 ҫул район аталанӑвӗшӗн тӑрӑшмалла пулать. Элӗк районӗнче Эдикт Волков та вӗсен йышӗнче. Вӑл пиллӗкмӗш хут депутат лавне туртма кӳлӗнет. Муниципальный округ тунӑ май эп хам шутланӑ тӑрӑх пирӗн пурнӑҫӗ малалла аталансах пырать вӑл, каялла каймастпӑр эпир. Хам юлташсене пӑхнӑ май эпир халь 19 депутат. Ҫав 19 депутачӗ пурте вӗсем халӑхсене суйланӑ. Вӗсем ача-пӑчаса мар ӗҫне пӗлеҫ, хӑйсен округне пӗлеҫ, ҫынсемпе калаҫма пӗлеҫ. Ҫавӑнпа та малалла талпӑнса эпир ҫӗнӗ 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 ҫӗнтерӳсем туса района ҫӳле ҫӗклетпӗр пуль тесе шутлатпӑр. Депутатсен вара ӗҫлемелӗх пур, яваплӑх та ӳсет. Кӑҫал халӑх пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енре 900 проект ытла пурнӑҫланать. Ҫывӑх вӑхӑтра хыснара улшӑнусем пулмалла. Унта халӑх пуҫарӑвӗпе тумалли ӗҫсем валли тепӗр 259 миллион ытла тенкӗ кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫак тата 333 ҫӗрте юсав ирттерме май парӗ. Паллах, кунта муниципаллӑ округсенчи депутатсен пуҫаруллӑ пулмалла. Вӗсен вырӑнта хӑтлӑрах пултӑр тесе тӑрӑшмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫапла каласа тин суйланнӑ депутатсене ӑнӑҫу сунчӗ. Умра чи яваплӑ ыйтусенчен пӗри – ҫитес ҫулхи бюджета йышӑнасси. Чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ҫак ӗҫе муниципаллӑ округсенче туса ирттермелле. Апла пулсан депутатсен ӗҫлемелле те ӗҫлемелле. Чи кирли – ялта пурнӑҫ лайӑхлантӑр тесе тата халӑхшӑн тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов. Ҫӗршывра тулли мар мобилизаци пуҫланнӑранпа ҫемье ҫавӑракансен шучӗ ӳснӗ. Авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен Чӑваш Енри 52 мӑшӑр пӗрлешнӗ. Вӗсене ЗАГСа килнӗ кунах хут уйӑрттарнӑ. Сӑлтавӗ арҫыннӑн ҫар комиссариатӗнчен панӑ повестка алӑра пулнипе ҫыхӑннӑ. Регистраци тапхӑрне кӗскетме тата сакӑр мӑшӑр заявлени ҫырнӑ. Вӗсен шутӗнче Сергейпа Наталья та пур. Пирӗн упӑшкапа, халь пулас упӑшкапа ача пирӗн пур, ҫиччӗре. Упӑшкана ман илсе кайӗҫ пулас упӑшкана ятарлӑ ҫар операцине. 3 октября предварительно ҫырса панӑ военкоматра иккӗмӗш повесткӑпа. Повесткине малтан панӑ 25 числа панӑ повесткине на 28 число каймашкӑн. 28 числора килмелле пулнӑ военкомат Елчӗке. 28-мӗшӗнче вӑл кайнӑ. И вӗсене халь тепӗр повестка панӑ. Шӑматкун ҫемье ҫавӑратпӑр. 1 октября ирхине саккӑрта. Саккӑр валли килме хушнӑ пире ЗАГС отделӗ. Раҫҫейри вунӑ регионта паян спорт объекчӗсем уҫрӗҫ. Вӗсене тӗнче шайӗнче иртекен Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форумра хута ячӗҫ. Чӑваш Республики те ҫак шутрах. Шупашкар районӗнчи Ишлей салинче Ункӑ физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс ӗҫлесе кайрӗ. Ӑна ҫӗклеме Спорт пурнӑҫ йӗрки федераци проекчӗ пулӑшнӑ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Урамра ҫумӑр ҫӑвать, ҫил-тӑман алхасать е хӗртсе хӗвел пӑхать. Волейболла выляс текенсене ҫанталӑк малашне чӑрмав кӳме пултараймасть. Ку спорт тӗсне аталантарма халӗ Ишлей ял тӑрӑхӗнче пӗтӗм майсем пур. Кунта килтӗм волейбол выляма. Пире питӗ килӗшрӗ ку спорткомплекс. Эпир малашне кунта ҫӳретпӗр, тренировкӑсем ирттеретпӗр, товарищеский матч ирттеретпӗр. Ромӑпа пӗрле кунта шкулта вӗренекен ытти ача та килет. Спорт ҫурчӗ шкултан инҫех мар вырнаҫнӑ. Эппин, физкультура урокӗсене кунта ирттерме те пулать, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Спорт инфратытӑмне аталантарассипе республика ҫӗршыври чи лайӑх ултӑ регион шутне кӗнине пӗлтерчӗ вӑл. Ункӑ физкультурӑпа тата сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс виҫӗ хутран тӑрать. Вӑл 4300 яхӑн тӑваткал метр лаптӑк йышӑнать. Кунта 25 метр тӑршшӗ бассейн, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли хатӗрсен залӗ, сӗтел ҫинчи теннисла вылямалли тата ирӗклӗ майпа кӗрешмелли залсем тата ытти те. Пӗр вӑхӑтра комплекс 172 ҫынна йышӑнаять. Спорт ҫуртне сывлӑх енчен хавшак ҫынсем те килме пултараҫҫӗ. Вӗсем валли те пӗтӗм условисем туса панӑ. Ишлей ял тӑрӑхне 15 ял кӗрет. Эппин, кашнинех спортпа туслӑ пулма май пур. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Юрий Марков. Пирӗн республикӑна ялсенче ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗсем хӑпартма ҫӗршыв хыснинчен 22 миллион та 600 пин тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Ку документа Михаил Мишустин премьер-министр ҫирӗплетнӗ. Пӗтӗмӗшле ҫӗршыври регионсене сывлӑха сыхлас ӗҫ тытӑмне ҫирӗплетме 3 миллиард ытла тенкӗ уйӑрӗҫ. Чӑваш Енри гидрометцентр пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫумӑр ҫуса тӑнӑран виҫӗ районта тӑпра ытла нӳрӗ пулнине палӑртнӑ. Ҫак пулӑма Элӗк, Вӑрнар тата Йӗпреҫ районӗсенче шута илнӗ. Ҫапах та чӑрмавсене пӑхмасӑрах ял ҫынни уй-хирте тӑрӑшать. Халӗ хуҫалӑхсенче ҫӗрулми, сахӑр кӑшманӗ кӑлараҫҫӗ. Сарӑ пӑрӑҫ пухаҫҫӗ, сенаж хываҫҫӗ. Тӑвайсӑр пуҫне пур районта та ҫӗрулми лартса ӳстереҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑри хуҫалӑхсем 2500 гектар ҫинчен иккӗмӗш ҫӑкӑра пуҫтарса кӗртнӗ. Пысӑк пай Патӑрьелсене лекет. Вӗсем 500 ытла гектар кӑларнӑ. Куславкка тата Комсомольски районӗсенче те ӗҫ вӗресе тӑрать. Элӗк, Пӑрачкав, Хӗрлӗ Чутай, Йӗпреҫ, Ҫӗмӗрле районӗсенче ҫӗрулми кӑларасси чӑрмавлӑ иртет. Вунӑ гектар та парӑнтарман-ха. Улатӑр районӗнче вара кӗҫех тухӑҫа пӗтӗмпех пухса илеҫҫӗ. 10% ҫеҫ юлнӑ. Паянхи куна республикипе 60 пин ытла тонна пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Тухӑҫ савӑнтарать. Пӗлтӗр гектартан 169 центнер тухнӑ пулсан, кӑҫалхи вӑтам кӑтарту 244. Каҫал тӑрӑхӗнче вара гектартан 320 центнер илсе пыраҫҫӗ. Уҫӑ вырӑнта ӳсекен пахча ҫимӗҫпе 13 районта ӗҫлеҫҫӗ. Хӑяр, купӑста пӳлмене кӗрет. Паянлӑха вӗсене 139 гектар ҫинчен пухнӑ. Тӑватӑ районта хӑмла ҫитӗнтереҫҫӗ. Ӑна 91 гектар ҫинче татнӑ. Ку енпе ӗҫ пӗлтӗрхинчен кая юлса пырать. Симӗс ылтӑн тухӑҫӗ вара савӑнтарать. Гектартан вӑтамран 17 центнер тухса пырать. Етӗрне районӗнчи вӑтам тухӑҫ республикӑринчен 2 центнер ытларах. Пурнӑҫра темле пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру та сиксе тухма пултарать. Тӗслӗхрен, ҫил-тӑвӑла пула автомобиль ванать, тепӗр чухне пурӑнакан кил-ҫурта шыв кӗрет. Мӗн тумалла-ха ун пек чухне? Тӗрлӗ чӑрмавлӑ лару-тӑрура тӑнӑҫлӑх шырама, саккунри ҫӗнӗлӗхсемпе паллашма «Гарант Шупашкар» пӗрлешӳ пулӑшать. Хваттере ӑнсӑртран шыв илме пуҫласан пурлӑх хуҫин тӳрех ку енӗпе яваплӑ организацине пӗлтермелле. Тӗслӗхрен, управляющи компанине е ТСЖне. Енчен те пурлӑх сиенленнӗ пулсан, управляющи компанин ҫурт-йӗре пӑхса тӗрӗсленине, сӑтӑр кӳнине ҫирӗплетекен акт ҫырса хатӗрлемелле. Унтан экспертсен организацинчен яваплӑ ҫынна чӗнтерсе пурлӑха мӗн чухлӗ сиен кӳнине хаклама, вӗсене хӑҫан юсаса ҫӗнетме май пуррине ыйтмалла. Унтан ҫав документа, претензине, кама пула инкек тухнӑ, ҫавӑн патне ярса памалла. Енчен те вӑл нимӗн те тумасан суда памалла. Вӑл Турӑ вӗрентнине халӑх патне ҫитерес тесе тӑрӑшнӑ. Унӑн пехилӗпе республикӑри вуншар чиркӗве юсаса ҫӗнетнӗ, юхӑннӑ мӑнастирсене чун кӗртнӗ. Сӑмах Варнава митрополит ҫинчен. Вӑл пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа икӗ ҫул иртнӗ пулин те унӑн ырӑ ячӗ халӑх асанчех. Кӑҫал митрополит пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ унпа ҫыхӑннӑ аса илӳсене пухса «Чувашия меня полюбила» кӗнеке кӑларнӑччӗ. Пирӗн ӗҫтеш Чӑваш наци радиовӗн аслӑ редакторӗ, православи журналисчӗ Роза Деменцова тӑрӑшнипе вара ҫак кӑларӑмӑн чӑвашла куҫарӑвӗ кун ҫути курчӗ. «Чувашия меня полюбила» кӗнекене 2022 ҫул пуҫламӑшӗнче Зоя Токарева пухса хатӗрленӗ. Ӑна кӑларас ӗҫе 100 ытла ҫын хутшӑннӑ. Кӑларӑма вулакансем хапӑл туса йышӑннӑ. Кӗске вӑхӑтрах 500 экземпляр халӑхра саланнӑ. Кӗнеке Роза Деменцова аллине лексен православи журналисчӗн ӑна чӑвашла куҫарас шухӑш ҫуралнӑ. Хам та ним те сисмесӗрех митрополит Савватий патне пытӑм та Владыка, ман ҫак кӗнекене чӑвашла куҫарас килет, пил парӑр-ха терӗм. Пуҫпа шутласа иличчен чӗлхе каласа та хучӗ. Вот ҫавӑн пек пулса тухрӗ. Пысӑк яваплӑха хӑй ҫине илнӗ журналист кану кунӗсенче ӗҫ хыҫҫӑн пӗр тӗллевпе – кӗнекене тӑван чӗлхене куҫарас шухӑшпа пурӑннӑ. Чӑваш чӗлхинче тӗнпе ҫыхӑннӑ сӑмахсем ҫителӗксӗр, ҫавӑнпа та палӑртнине пурнӑҫлама ҫӑмӑл пулман. Куҫҫульпе йӗнӗ самантсем сахал мар пулчӗҫ ун пурнӑҫӗ ҫинчен пӗлнипеле. Вуланӑ май, куҫарнӑ май пичетлесе ларап компьютерпа хамӑн куҫҫульсем тӑмлаҫ. Куҫҫуль тӑмлать хамӑн. Ну вот ҫавнашкал. Эп шеллеп Варнава митрополит пурӑннӑ чухне унпа сахал тӗл пулнӑшӑн. Турӑ пехилӗпе тӑрӑшнӑ Роза Деменцова ӗҫе кӗске вӑхӑтрах вӗҫленӗ. Куҫарӑвӗ аван пулса тухнине Савватий митрополита кӗнекене хӑтлама пухӑннисем те палӑртрӗҫ. Ку кӗнеке ман шутпа лайӑх питӗ вуланать. Мӗншӗн тесен хам вырӑсла вуланкӑ малтан, аха чӑвашла вуланӑ-ҫемӗн чӑнах пырса ҫапать чӗрене. Ҫавӑнпа ман шутпа ҫак кӗнекене вулакан вырӑсла анчах мар, чӑвашла та вулакансен митрополит Варнавӑна аса илсен вӑл вӗсемшӗн кӗлтума пуҫлать. Ҫавӑн пекех шутлатӑп. Ыр ҫын каять, ят юлать теҫҫӗ халӑхра. Варнавӑн ырӑ сӑнарне, унӑн пархатарлӑ та сӑваплӑ ӗҫӗ-хӗлне халӑх асӗнче ӗмӗр-ӗмӗр упраса хӑварма «Чӑваш Ен мана юратрӗ» кӗнеке те пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рената Волкова, Николай Скворцов. Чӑваш Ен маттур та пултаруллӑ ҫынсемпе пуян. Республика тулашӗнче те мухтавлӑ ентешсем чылай пурӑнаҫҫӗ. Чунпа вӗсем яланах Чӑваш Енре. Хӑйсен ӗҫӗсенче те тӑван тӑрӑха сӑнарлама тӑрӑшаҫҫӗ. Мускавра, Питӗрте нумай пысӑк хулара пурӑнакан ентешсем чӑваш ҫӗрне аваллӑха халалласа кӗнекесем те пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Ҫамрӑк амазонка юрӑсем ҫыракансемпе Алина Сусметова тӗл пулчӗ. Лапкан, лапкан, супкара, ҫывӑрсам, эс ҫывӑрсам. Анастасия Сафонова сӑпка юрри юрлать. Шӑпах ҫак йӗркесем унӑн пурнӑҫне улӑштараҫҫӗ те. Мускавра пурӑнакан пике ҫак ӗҫпе Чӑваш Республикинче пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче йӗркеленӗ «Ялан янра сӑпка юрри» акцие хутшӑнса пӗрремӗш степеньлӗ лауреат пулса тӑнӑ. Кун хыҫҫӑн тепӗр уйӑхран Анастасия ку юрра Мускавра иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери «Эпир пӗрле» конкурсра шантарнӑ. Каллех пӗрремӗш вырӑн. Сӑпка юрри «Песни юной амазонки» кӗнекере те вырӑн тупнӑ. Кунта Анастасия Сафоновӑпа Валериан Ермаков хӑйланӑ юрӑсем кӗнӗ. Валериан Иванович ик чӗлхепе ҫырать, Анастасия Владимировна вара вӗсене кӗвӗлет. Ку кӗнекепе ман хамӑн та тӳрремӗн ӗҫлеме май килчӗ. Эпӗ унта ӑна пичетлесе патӑм. Кӗнеке тавра курӑмлӑ. Ку кӗнекере Амазонка ҫинчен те, истори ҫинчен те, пӗтӗм тӗнче тавра курӑмӗне те вӑл илсе кӑтартнӑ. Ҫут ҫанталӑкпа калаҫни те, Питӗ тавракурӑмлӑ кӗнеке. Ҫак кӗнеке питех икӗ уйӑх хушшинче ҫут тӗнче курчӗ. Кӗнекере 70 юрӑ. Ҫамрӑк амазонкӑн юррисем тӗрлӗрен. Чун ыратӑвӗнчен пуҫласа йывӑҫ-чечек, чӗрчунсем, асамлӑ вӑйсем таранах вуласа пӗлме пулать. Кӗвӗ тӗнчине юратакансем тӗрлӗ музыка инструменчӗпе вӗсене калама та пултараҫҫӗ. Пьер Дюселье 16-мӗш ӗмӗрте карта кӑларнӑ. Картаринче, карта ҫинче чӑваш пикисем, амазонкӑсем чӑваш тумӗпе ҫапӑҫуна пыраҫҫӗ. И вот ҫак карта хыҫҫӑн эпир. питӗ тӗпчеме пуҫларӑмӑр. Ку авторсен иккӗмӗш кӗнеки. Пӗрремӗшӗ «Амазонка» ятлӑ. Хальлӗхе вӗсем пӗрле 200 юрӑ ҫырса кӗвӗленӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата тепӗр икӗ кӗнеке пичетлесе кӑларма палӑртаҫҫӗ. Унта та чуна витермелле йӗркесем пулӗҫ. Чӗрене хӑпартлантаракан кӗвӗ кӑларма пулӑшакан нотӑсем ҫырӑнӗҫ. Шупашкар, Атӑл хуҫи Шупашкар, эс муларчи Шупашкар, эс оспухи Шупашкар. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Вильев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.